Goródde kurbanor nomás foribár somot mazé zibá imam sáfe dase hútba de, héçe dase tokbir ókkol aiyé uá hútbar mazé. Zettór mazé hútbar mazé dase imam sáfe dase tokbir foré, hétunor mazé ziín mosítor mazé dase mosólli ókkol nomás foittó za, mosít bóráiya idgár mazé nomás foittó za, tará yó dase imam sáfor fúañti fúañti bódda bódda goríyore tokbir forí fare né? Imam sáfe de hútba der, hútbar mazé tokbir aiccé. Tokbir forédde héçe dase itará yó dase bódda bódda goríyore dase ki tokbir forí fare né? Híyan ekkenire acá gorór modde onorá dase firi óile dase híyan ekká juab diba buli. Assalamu alaikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tar mosalar hulasa óiye de, beca beci mosjid ókkolor mazé dehá za de, hótib sáfe idor hútba zette de, ére mazé mazé tokbir hoó. Ei tokbir hoibar somot mazé mamum zetará, musolli ókkol zetará asé, tará yó imamor fúañti fúañti tokbiroré dhoóñr gorí hoó. Yián ki jaiz náki jaiz noó? Tañr sual de yián, añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ttú loiyóre añára foijjonto córiyotor mazé imame tokbir hoilé idor hútbar mazé muktadi ókkol, mamum ókkol, musolli ókkol, itará imamor fúañti tokbiroré dhoóñr gorí, dhoóñr awaz di hoón, yián córiyotor mazé nái. Yiánor honó dolil nái, honó asas nái, honó asol nái. Yián bolki honikka zodi yiánor mazé sóab buzé ba córiyotor mazé asé, endilla buzíle yián bedator mazé cámil óibo. Ar ze mamumin ókkole imamor fúañti tokbiroré dhoóñr gorí hoó, óde itará dhoóñr golotor mazé yián, bolki itará yiánor mazé zodi mocru yián córiyotor asé, endilla buzíle yián bedat óibo. Goltir sáte goillé honó háraj nái. Etolla azi óite loiyóre onorá juab íba fúnanor baade óite loiyóre honó hádisot honikkiya añárar solfe sorin ókkol Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre honó zagar mazé añárar islami tarikor mazé nái de imame hútbar mazé zodi mazé mazé tokbir hoilé idor hútbar mazé mamum zetará asé itará ói imamor fúañti tokbiroré dhoóñr gorí hoón, yián gaire mocru, yián córiyotor mazé nái. Kéyal goijjó né hotá? Ar zeto zamana develop ó, manúic ókkol dhoilla dhoilla noiya noiya cis ókkol neela, ziyán córiyotor mazé nái. Honó asol nái cis yiánor. Aijja solfe sorin ókkole zetará añárar hañsé din ainné, itarar torika hondilla, torzo hondilla, tarar amal hondilla accíl, añárattú zanon zoruri. Ei hísabe añárattú sola foribó. Aziya añára noiya noiya hodún cis nizottún demage zendilla buzé, nizor demag hísabe córiyot banai fele cis yiánore. Zin tuwai zaite gele honó kitabor hañsa hañsa mazé done fara za. Etolla acá gorí onorá endilla bela tahkik honó ham no goríba. Idor mazé imame hútba der, ére mazé mazé tokbir hoó, muktadi ókkol sum mari fúniba. Bolke zubanore cóñço cóñço goríyore, awaz dhoóñr no goríyore, ódode hoói faribá, honó osubida nái. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Zodi endilla imame zodi tokbir hoó de óile hútbar mazé muktadi ókkole, yáni dhoóñr awazore dhoóñr no goríyore, picida picida gorí hoibó, yián honó háraj nái. Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.